En nouvo parti ganny formen Sesel, One Seychelles for Real Change, Islanders Forever. Tanto avek nou dan Tet a Tet, nou annan Alain St Ange ki pou eksplik nou akoz i annan en bezwen pour en trwazyenm parti dan sa pei. Alain St Ange, bonswar e byenveni dan progranm Tet a Tet. Parey mon'n dir, akoz One Seychelles, akoz en nouvo parti politik? Mersi bokou, Msye D'Offay. Mersi pour envit nou. Pour Sesel, ti enportan kot nou'n arive dan sa crossroad politik pour fer swa. Pep i bezwen en swa. Pandan en bon pe letan, nou'n annan de kote, enn i ver, enn i rouz. Me dan sa de kote, sa ki'n aparan dan pei, e sa ki'n vin en realite, ek nou pa ek nou, in vin ozordi en fleo. E se sa ki nou avek One Seychelles, nou dir i annan en Sesel. Nou annan drwa lafiliasyon politik ki nou le, nou annan drwa krwar dan larelizyon ki nou le, nou annan drwa annan tou bann diferans ki nou le, me nou reste en Sesel. Fodre ki nou trouv en parti politik ki dir ki nou bezwen dan sa pei, retir ek nou pa ek nou, e tret tou Seselwa konman en Seselwa e propriyeter sa pei Sesel. Be akoz Islanders Forever? Islanders Forever i en keksoz ki nou'n anmase dan fer door to door Praslin. E mon aksepte, se ti pa nou ki'n coin li, se ti bann dimoun Praslin, e la se ti prensipalman bann dimoun ki dan bato Praslin. E dan en diskisyon ek zot, zot in dir nou, nou, bann dimoun, bann zilwa, ki ne Sesel, nou papa, granpapa in ne Sesel, nou gran-granpapa in ne Sesel, nou war nou konman bann dimoun ki ozordi pe ganny afekte, ki mannyer pei pe ganny anmennen. E sa dimoun in al en pe pli lwen pour eksplik nou ki mannyer zot feel sa challenge ki pei i annan pour sa Seselwa. E mwan, vi ki mon sorti La Digue, mon'n kapab konpran demann e sa oryantasyon ki sa bann dimoun ti pe fer. La Digue, ou konnen, i annan zwazo partou. Me still nou annan en rezerv pour vev, akoz sa i pour La Digue, alor nou protez li. E sa bann dimoun Praslin ti pe demande, eski pa'n ler pour Sesel get son Seselwa en kou? Get son Seselwa e met li alavan, olye nou war sa influx, zot tou in vin Seselwa. E dan Lasanble nou'n tande, napa diferan Seselwa, i annan Seselwa. Me i annan diferan Seselwa. I annan bann ki Islanders, i annan bann economic migrants, i annan bann ki'n aste paspor. Tou la in vin Seselwa, me eski vreman nou tou nou menm Seselwa? Be Alain, ki zot bi? Nou bi, premyerman, se met focus lo Seselwa. Sa i nou bi prensipal. E dan sa Seselwa, nou pou war tou kalite groupman Seselwa. Pran civil servants ozordi. En group ki'n ganny en pe neglize. E ou santi, ler ou koz ek civil servants, pourtan se zot bastyon sa ladministrasyon Sesel. Eski zot happy? Eski zot vreman satisfe avek zot bann kondisyon travay, kondisyon lavi ki zot pe anmennen? Non. Pran lapolis. Pran home carers ki ozordi lo 5000 e kek roupi, e parey bann pansyoner ki lo 5000 e kek roupi. Kan nou'n tann dir ofisyelman ki anba 7500 ou dan lapovrete. Ki mannyer ou kapab pran bann dimoun, bann Seselwa, ki'n travay pour batir sa pei, e ozordi ou met zot dan lapovrete? Konmsi ou pe kwi zot o ben mari, ou pe les zot mor trankil. Pour nou, se remet focus lo Seselwa, e dir si se nou ki Seselwa, nou bezwen nou, tou bann desizyon ki ganny pran dan gouvernman, swa dan Lasanble Nasyonal, i konsantre en pe lo sa Seselwa, pour ki Seselwa i santi li premye dimoun pour benefisye avek devlopman son pei. Eski ou krwar sa i en santiman kot Seselwa pa santi li i annan ownership dan son pei? Non, ozordi Seselwa i konmans santi li second grade citizen dan son prop pei. E sa i pli kler an pli kler. Kot ou bouze ozordi, i annan en groupman ki'n ganny fer resaman pour met Seselwa alavan. Nou pa al sa nivo. Pour nou, se dir, gouvernman, Lasanble Nasyonal, tou bann antite dan sa pei bezwen kapab dir, eski vreman nou pou kontinyen annan sa lager ki sa islander, sa zilwa dan sa pei bezwen fer pour li viv? Mon a donn ou en legzanp kler, e sa semenn dan door to door, en dimoun i dir mwan, mwan mon'n sey al pret larzan labank. Mon en fermye. En lot i dir, menm zafer, san konnen mon'n koz ek enn avan, li, i en tourism operator, ptipti, i bezwen en loto pour anmenn son bann dimoun ki al dan bato diving swa lapes. Labank i refize. Dir zot bezwen anmenn 100% sa larzan pour zot kapab ganny en loan, met sa larzan konman garanti. Pourtan, Labank Sesel i annan en devwar pour ed sa Seselwa, pour Seselwa etabli li. Lekel ki at fault ladan? At fault se Labank Santral e nou bezwen dir political will pour dir ki labank, parey i fer dan larezyon, bokou pei, ou annan en sonm larzan ki ganny allocate pour devlopman ou pei, ou bezwen donn sa bann pti loan pour ed dimoun. Isi Sesel, nou ankouraz labank pran ou savings, ou ganny 2% lo la zentere. Me deswit sa labank i pran sa, son Vandredi prosen, i al aste bonds ek gouvernman, i ganny 5 a 7% entere. I asiz trankil. I pa bezwen ed sa pti Seselwa ki bezwen pour lendistri touris ki pilye lekonomi, i bezwen li kapab dir, mwan mon pou vin siport lendistri touris. Se sekirite dan manze, dan zafer alimanter. Sekirite dan supporting industries. Nou bezwen bann Seselwa pe grab ownership son pei. Nou pa kapab tay ek lendistri touris si deryer nou lezot pa pe marse. Me zot bezwen en source of income pour zot kapab arive fer li. Ale, be ki ou plan? Ki mannyer ou vwar, me ou annan en kantite leksperyans, ki mannyer ou pou kapab rebalans sa sitiasyon? OK, mon panse nou'n fer analiz, bokou ekonomis in asiz avek nou, bokou dimoun ki dan biznes in asiz avek nou, e bokou Seselwa ordiner in asiz avek nou. E par egzanp, yer, mon'n dir sa bomaten, en dimoun i fer mwan riye ki kou lavi i kontinyen monte, i parey en poul ki'n sape dan kazo ki pa le tourn anndan. E personn pa kapab met manze deor pour fer sa poul tourn dan kazo. I en analiz fer par en layman on the road. Ki mannyer nou pou repozisyonn Sesel? Nou bezwen fer sir ki konsantrasyon i vin lo Seselwa an premye. Me pour fer sa arive, nou bezwen asire ki business sector sa pei, nou larg son lanmen. Ozordi nou pe tir dile avek park. Nou bezwen diminyen income tax dan sa pei pour ankouraz tou businessmen. Pour zot vre, zot antre dan biznes, pour zot kapab fer larzan, anploy plis Seselwa e pey pli byen sa Seselwa. So sa income tax ki a 30% ozordi, pou bezwen bese, akoz i pli o dan larezyon, vin apepre 15%. Sa trade tax, sa VAT ki nou sarz tou dimoun, ozordi 15%. E nou konn tre byen Sesel, ou pey VAT lo VAT an alan. E se sa ki kou lavi i vin ser. Ou pe kontinyen pey en VAT, nou bezwen tir li a 15%, fer li vin 5%, pour les sa pei respire. Ler ou'n les pei respire, ki lekonomi pe marse, i paret senp pour bann fallout, bann keksoz ki tonbe de la, se ki pep i war li dan meyer kondisyon, ki lapey i aranze, ki lanplwa i konsolid son lekor, pour nou vreman war ki sa pei, finalman, i tonm dan lanmen Seselwa. Akoz ozordi, lekonomi i kontrole en kantite par bann ki nou bann guests, si ou le, bann envite ki vin travay dan nou pei, e zot kontrol bokou lekonomi. E nou bezwen fer claim back sa lendistri touris, lapes, tou sa bann bout ozordi ki pa dan nou lanmen, pour les Seselwa gid son pei, pour benefisye Sesel e tou son pep Seselwa. Ben, Alain, eski zot ekspekte vin en prosen lafors politik Sesel dan prosen eleksyon? Nou'n fek lanse ofisyelman. Me nou'n travay pandan en an, al sonde, al sonn dimoun dan kot zot. Ozordi mon kapab dir ou, Msye Dauphin, avek tou limilite, pli gro lafors politik Sesel ozordi, se pa ni rouz, ni ver. Pli gro lafors politik, se bann dimoun ki dir ou mon pa pe vot ankor. E si se zot ki pli gro konponan dan electorate nou pei, nou, nou bezwen kontinyen travay avek sa group dimoun e dir zot, nou pe anmenn en alternativ, nou pe donn zot en nouvo swa. Si ou pa vote, ou pou ganny egzakteman ki ou annan ozordi. Me an dizan sa, i tre enportan pour soulinyen, ou kapab vin 20 parti politik lo lasenn. Si sa de ki ti la, enn ozordi i kontrol legzekitif e lot i kontrol lezislatif. Si sa de in fer en bon travay, personn pa pou vot pour alternativ. Si sa dimoun ki asiz kot li i dir, mon satisfe, mon satisfe ek mon lapey, kondisyon mon lavi, benzin ki mon peye, elektrisite ki mon pe peye, sa manze ki mon pe aste, i pa pou zanmen bouze, akoz i satisfe. Me si i pa satisfe, sa dimoun ki asiz kot li, i bezwen konnen pour dir, sa bann zafer pa pou sanz par li menm, li i bezwen fer en lefor ozordi pour al rod sanzman, me vre sanzman, pour anmenn kot son lakour, pour li ek son fanmir. E se sa ki zot pe targete dan zot kanpanny. Se rod sa bann poul, sa bann brebi egare, e fer zot, Zot a vin premye baz, akoz zot pli gro group dan pei ozordi. E de la, nou'n pran nou en desizyon kle dan nou konsey egzekitif, se dir nou bezwen tan dan sak kote, rouz ek ver, pour nou asir nou plas dan dezyenm round eleksyon prezidansyel. Se sa baz ki nou pe travay lo la. Nou pou contest eleksyon Lasanble Nasyonal, kler, avek nou 26 kandida. Nou annan reprezantan dan tou distrik ozordi ki pe travay. Mwan menm, mon fer door to door toulezour. E mon asir ou, rezilta dernyen eleksyon avek rezilta ki pou vini lannen prosenn, i de diferan keksoz altogether. Me se sa mon lot kestyon, se ki mwan mon krwar senserman, se ki Sesel pou pas a en lot sapit dan son listwar politik, se ki personn pa pou ganny mazorite. Eski si napa personn ki ganny mazorite, zot pou antre an koalisyon avek swa rouz, swa ver, oubyen lot parti, oubyen zot pou, ki zot pou fer? Msye D'Offay, i annan de baz la. I annan baz elektoral lo Lasanble Nasyonal. La, i first past the post. Napa okenn afilyasyon politik. Sa enn ki sorti an premye, par en vot, i ganny son seat. Apre, ou a ganny en baz lo proporsyonnel, sa 10 manm ki ganny divize lo en baz proporsyonnel. Pour eleksyon prezidansyel, nou, nou target i tre kler. E mon reponn sa kestyon toulezour dan distrik, dan tou distrik ki mon'n pase. Nou, nou pe al dan dezyenm round. Ou bezwen redemann sa kestyon avek Msye Faure, swa Msye Ramkalawan, lekel ki zot pou siporte zot dan dezyenm round. Akoz mwan mon pou deza dan dezyenm round. Alor, se pa nou ki pou bezwen swazir lekel ki nou pe al siporte, akoz nou pou ladan nou deza. Nou pe al alavan avek en baz pour nou antre dan dezyenm round sa eleksyon, e nou konn tre byen koabitasyon ki'n pran plas ozordi, nou annan en koabitasyon rouz-ver, e sa pour nou, i pitch nou konman kouler oranz kont en koabitasyon rouz-ver dan dezyenm round. So, sa pour ou, i napa dout dan ou lespri, sa? Non. Nou konvenki, nou konvenki ek travay ki nou pe fer dan distrik, pour dir nou pou dan dezyenm round. Pep Seselwa, i annan en void ozordi, i annan en vacuum dan sa pei lo kote politik. Dimoun in ekspekte bokou keksoz apre dernyen eleksyon. Nou annan Msye Faure lo en kote, apre nou annan Msye Ramkalawan lo lot. Me si dimoun i le Msye Faure konman prezidan, zot a vot rouz. Si zot le Msye Ramkalawan, zot a vot ver. E zot a ganny egzakteman sa ki nou annan ozordi. Personn pa kapab la vin dir, apre eleksyon nou pou fer sa. Fer. Ou o pouvwar, toulede i kontrol en brans gouvernman, fer li la. Montre pep ou kapab delivre. Nou'n war Msye Faure in promet bokou keksoz. Nou'n ganny promet en tinel, nou'n ganny promet isi. Lasanble in promet osi bokou keksoz. Me in donn nou 2 roupi lo en bwat ton dan dernyen bidze. Nou ti kapab tir keksoz lo tou lezot keksoz osi. Me i enportan pour Seselwa realize sa ki nou pe viv avek, i en nouvo forma politik dan koabitasyon, kot enn i kontrol en brans e lot i kontrol lot brans. Eski i sen, swa i malsen, sa pep Seselwa. Nou konman en parti politik, nou'n dir, nou rol se pa vin koz lo ni Msye Faure, ni Msye Ramkalawan. Nou rol se koz avek elektora, dir zot sa ki nou, nou pou fer, sa ki nou, nou pe ofer zot. Ou konnen bokou dimoun i dir ou, i annan dimoun ki pe maltret ou lo social media. E mwan, mon repons in toultan kler, mon pa bezwen sa 30 dimoun lo social media ki maltrete, mon bezwen 30 000. E sa 30 dimoun, i montre ou apepre ki sa parti politik i ete. Nou, nou pa pou ensilte dimoun. Nou kontinyen avek en laliny drwat, dir dimoun sa ki nou, nou pe fer, dir dimoun ki zot kapab ekspekte, dir dimoun sa ki zot pou gannyen, e dir dimoun ki mannyer zot pou benefisye avek sa trwazyenm lafors ki riske vin enn dan sa de premye lafors. Vwala, ou'n anmenn mwan lo mon lot kestyon, sete egzakteman sa. Apre ki ou ti lans ou parti, deza ou ti ganny denigre lo social media. Eski pour ou sa bann alegasyon i en fason pour detri ou akoz i annan lafreyer? Ou konnen toultan, e ou'n war Sesel. E la, toulede parti in zwe en pe sa kart, servi medya sosyal avek bann fake profiles. Fake profiles, i dir en keksoz, i fake news. Se pour larezon ki apel fake. Si Emmanuel D'Offay i le ekrir en keksoz anba lo social media, i ekrir anba Emmanuel D'Offay. I pa bezwen al rod en fake profile, akoz tou dimoun i konnen ozordi, Fake profile equals fake news. Si en dimoun i le met en lakizasyon lo en dimoun, i met anba son non e pran son risk, akoz si i envante, sa dimoun i kapab pourswiv li. Ler ou napa sa satisfaksyon pour dir ou konnen ki ou pe dir laverite, ou pou al toultan anba en non barok, e sa dimoun nepli tro tro ekoute. Mwan, letan mon pe marse toulezour, en dimoun koumsa i dir, ou'n tande la, in dir sa lo ou. Mon dir, i enn dan sa 30, mwan mon pe rod 30 000. Mon pa pe rod enn dan sa 30, les sa 30 non barok kontinyen ek son fake news, e nou a gete zour eleksyon in fini, si Seselwa i le vreman en pei ki mars avek sa kalite profil, akizasyon, denigre, maltrete, swa si nou le bouz alavan e montre en nouvo Sesel dan sa One Seychelles ki nou tou nou kontan e ti a kontan war. Ale, en kestyon ki mon bezwen demann ou. E akoz sa osi, i annan en kantite dimoun ki spekil lo la, e mon anvi ozordi, enn fwa pour tou, ou klersi sa. Eski sa parti ki ou pe fer, i pa en revanz lo gouvernman pour bann lensidan lepase? Non, pour mwan, parti avek lensidan i de diferan keksoz. Wi, mon annan en kes kont gouvernman Sesel, en kes an kour. E i a fini la an out, le 28 swa 29 out, ziz pou donn zizman dan sa zafer. Of course, ler ou santi ou afekte, ou aflize, ou rod recourse an kour. E mwan, mon ti'n ganny parol avek ansyen Prezidan Michel, e de la avek Prezidan Faure, ki'n met an ekri sa menm parol, pour dir pou siport mwan dan mon eleksyon pour vin sekreter zeneral kot UN. Sa ti en keksoz ki mon ti pran konman the highest level ki en Seselwa pou arive dan lendistri touris, lemonn antye, konman sekreter zeneral kot United Nations. Me ler zot in tire, mon santi mwan vreman bitter. E mon'n realize pour dir parol en dimoun, i devret sakre. Ler ou donn parol konman en sef deta, parol doner. Parol doner, e la sete Prezidan Michel e Prezidan Faure, toulede in donn mwan sa parol. E pour war en gouvernman, akoz i menm gouvernman, gouvernman Msye Michel in pas avek Msye Faure. I en sel gouvernman. Ler ou santi pour dir sa parol doner, alafen pa ti vo nanryen, in fer mwan kestyonnen tou sa lezot koze ki Prezidan i dir ou. Eski i vo keksoz? Si i pa vo keksoz, eski pa'n ler pour nou sanz sa ki la an plas? Pour mwan, sa parti politik, kekfwa sa in pous nou en pe pour al ralye ek en pe dimoun, me i al pli lwen ki sa. Nou konnen ki ozordi Sesel i bezwen sa trwazyenm swa. Ler mon ti kandida pour Bel Air pour lopozisyon, mwan ki ti al fer fer sanson kot Georges Payet, mon rapel byen, mon ti asize kot li, Bel Ombre, Beau Vallon Bel Ombre, e ti dir, balans Lasanble. Akoz i anmenn plis swa pour pep Seselwa. I donn nou plis lide ki met ansanm. E ozordi nou dan sa menm senaryo, kot nou bezwen balans sa Lasanble pour nou vreman annan sa reprezantasyon pep dan Lasanble Nasyonal. E se sa ki nou pe rode. Ler ou annan diferan lide, ou pou war alafen lazournen, pep ki benefisye, akoz ou ganny, personn napa monopoli lo lide, monopoli lo sa ki devret vini pour pep, sa ki pep i bezwen. Napa personn ki annan monopoli lo la. E otan ki ou annan dimoun ki vini, me dimoun ki ganny elekte par sa Seselwa, le meyer i ete pour nou pei Sesel. Ben, Alain, ou nonm balans Lasanble. Ben, i annan bann letan nou pe balanse. Wi. Eski i pa balanse menm, konmsi zot, ki mannyer zot pou fer sa rebalansman? OK, in sorti pandan bokou lannen, tou ti rouz. Mwan, mon ti asiz lo kote ver. Apre en sel kou, nou'n ganny 15-10, in balans lo lot kote. Me sa ki en pe regretan pour pei, eski nou get Seselwa ki'n met nou ladan? Yer swar, mon ti kot en distrik, kot i pa'n war son manm Lasanble depi ler eleksyon in fini. I ti war en ta manm ki pe vin rod vot avan eleksyon. Me sa ou tann li partou. Manm Lasanble, i travay, i en travayer pour dimoun ki'n met li, ki'n vot pour li. Si ou de la ou pa pas war mwan, ou vin ankor dan 5 an. Apre ou dir mwan ou pe reprezant mwan laba. Ou pa pe reprezant mwan, ou pe reprezant ou lekor. E se pour larezon ki sa one man, one vote. Ou responsab a mwan Akoz mwan ki elekte ou. E manm Lasanble i annan en devwar. En devwar parey mon ti fer ler mon ti Bel Air, dimoun Bel Air ti war mwan regilyerman. Plis ki regilyerman. Mon ti ariv devan zot laport, nou koze, e zot donn ou lide. Mon rapel byen ler gouvernman ti'n vin avek senk porsyon fri. Anba Zanblon Bel Air, dimoun ti dir mwan, ki mannyer nou pou ganny senk porsyon, nou pou donn nou zanfan, kan ni en porsyon nou pa kapab aste ek son kou. E mon ti al dan Lasanble, mon ti koz lo la dan bidze, swa dan Leta Lanasyon, ti dir, dimoun Bel Air, i dir, zot pa gannyen senk porsyon, ni enn zot pa gannyen. Pour ou konnen ki ou pe dir dan Lasanble, ou bezwen tourn dan ou electorate. Ou bezwen al war ou dimoun, ou bezwen asiz avek zot, koz ek zot. Nou, nou panse senserman, Msye D'Urfé, dan sa eleksyon Lasanble ki pou vini, i kapab vin nenport ki ler. E ler in arive, nou, nou pou pre avek nou 26 kandida pour asire ki nou al rod en kopo dan sa bann sit Lasanble, pour nou vreman dir ek pep, zot annan en trwazyenm lavwa dan Lasanble. Si en keksoz ki ver i anmennen, nou a dir i byen, nou a vot ek ver. Si en keksoz rouz i anmennen, nou a dir i byen, nou a vot ek rouz. Me pa kapab tou keksoz i byen, swa tou keksoz i mal. I bezwen annan sa give and take, akoz fodre panse tou desizyon ki ganny fer i afekte en group dimoun. Sa Seselwa ki pe asiz kot li. Sa Seselwa ki'n vote pour eleksyon. E nou bezwen met li an premye. Gete, tou desizyon ki nou pran, tou vot ki nou fer, tou mosyon ki nou anmennen, tou kestyon ki nou pe poze, ki mannyer i sanz lavi sa Seselwa? Si i pa pe sanz lavi, ou pe zis koze, e nou bezwen sanz sa pour dir met kestyon sa Seselwa alavan sak fwa. Alain, nou'n war ou pe mars apye dan tou kwen. Eski ou kanpanny politik in deza komanse? Wi, premyerman, se en kanpanny politik pour lans parti ki nou'n fer. Me la, resaman, nou kanpanny politik, se pour dir dimoun ki nou pe anmennen devan kot zot laport pour zot konsidere. Se pep Seselwa ki konsidere. Se pa medya sosyal, se pa abraye toulezour dan diferan fason, form, se pa en speech prezidansyel ki lans en kanpanny elektoral. Se sa dimoun kot li. E se pour sa rezon ki nou, nou'n pran desizyon pour nou al devan laport dimoun, fer letour toulezour. Nou fer li toulezour, Lendi a Sanmdi, nou devan lakour dimoun, nou koze, e mon kapab asir ou, i fun, i gou. Ler ou kot sa dimoun, ou pe ekout li koze, son laspirasyon ki li ti annan, son desepsyon ki li in gannyen apre dernyen eleksyon, ki in vot en kote swa lot, i dir ou li. I dir, mwan mon ti laba, mon'n al laba, mon'n vote, ozordi mon pa happy. E sa i lo de kote latab. E se pour sa rezon, en trwazyenm opsyon i meyer keksoz pour sa pep Seselwa. Eski ou satisfe lakey ki ou gannyen detan ou pas kot bann dimoun? OK, mon pa tousel. I annan en group nou sak fwa. E mon kapab asir ou, partou kot nou'n ale, nou'n ganny byen resevwar. Akoz napa dimoun lo teren ozordi. Ou en pe tousel ler ou pe ale. Ou tousel konman sa dimoun ki pe tap laport. Nou'n fer depi Port Glaud, Anse Boileau, Bel Ombre, Beau Vallon, Glacis, North East Point. Nou'n fer en pe letour Mahé, Anse aux Pins, Bel Air. Ler ou antre, sa dimoun i dir ou, a, finalman, i annan dimoun pe koz politik ek nou. Zot tann politik lo radyo, zot pa war fas a fas. Ozordi, i gou. Mon asiz ek dimoun, nou pran dite. Mon'n menm dinn kot dimoun dan bann distrik kot mon pa ti abitye ale. E sa openness sa dimoun i annan, sa fransiz ki zot koz avek. I koz, i dir ou, mon espere ou pa pou vin fer parey lezot pe fer. Sa ou ganny bokou. Fodre pa ou fer parey lezot i fer. La ou pase, eleksyon pe vini, apre ou disparet. Sa disparet, nou bezwen sanz dan nou kiltir. E sel fason ki ou pou sanze. E mon dir sa, Msye D'Urfé, akoz mwan mon'n manm Lasanble, de la mon'n vin minis. Ozordi mon lead en nouvo parti politik. Nou bezwen war ki manm Lasanble ek minis i konpran ki zot, sela ki anploy zot, i sa pep Seselwa. E se pour sa rezon zot pa kapab ganny plis ki pep Seselwa. Zot bezwen ganny benefis ki balanse ek sa ki Seselwa i gannyen. Akoz sinon zot out of touch. E mon dir ou en rezon, ou war loto i monte, i monte, i monte pri. En boug, semenn pase, i dir nou, li pe esey aste en pti loto pour anmenn son bann dimoun ki pe al lapes ek li. Me ler ou get son pri loto, i pa kapab ganny en loan, i aste enn pli vye. Sa pli vye li menm i kout plis benzin, akoz son bann enzekter pa pe mars byen. Ou realize pour dir, Manm Lasanble pa santi sa li. I pe ganny loto lo bann konsesyon duty. Eski i byen? Eski Lasanble ozordi pa ti a fer en faver pep Seselwa? Dir, oke, nou tire sa bann benefis ki nou gannyen, akoz pep Seselwa li pe aste keksoz, i pe trimouse, i pe vreman, avek lasyer de son fron, pour li ganny keksoz. Eski nou pa devret santi ki sa ki pep Seselwa i santi? Konpran, fodre nou tourn at the base. E dir, si sa dimoun kot li pa pe gannyen, akoz nou, nou gannyen? Kote ou krwar nou'n al mal dan sa pei? Oke, mon krwar diferan rezon. Ozordi, si nou pe koz referendum pour fer dimoun deor vote, premyerman, nou annan Seselwa ki nou pa konnen i egziste. Konbyen ki vreman in aste paspor? Konbyen ki'n vin bann economic migrants? Tou dimoun ti a kontan asize dir, sa bann in aste paspor 25 000, sa bann in ganny paspor pour nanryen, sa bann i economic migrants, sa bann i bann zilwa, bann islanders. E nou'n ganny sa depi letan Angle. In kontinyen, zanmen in sanze. So, ozordi nou annan nou sa bol salad, avek tou dimoun ki dir zot Seselwa, me bokou ki pa mix ek kanmarad, bokou ki reste alekar, bokou ki zanmen vin Sesel, me zot Seselwa. Nou ganny dir tou Seselwa i parey. Me i pa parey. Nou pou bezwen fer nou analisis konman en pep pour dir ki nou le. New Zealand resaman in dir zot kapab tir sitwayennte en dimoun si i akt kont prensip New Zealand. Ou pa kapab tir li lo en islander akoz li, sa i son zil. Me ou kapab tir lo lezot. Eski Sesel pa devret pe regete ki mannyer nou pou netway sa pannyen ki fer sa Seselwa, sa Seselwa? Sa i premye. Dezyenmman, se ki Seselwa dan eleksyon i realize sa zour nou tou nou menm grander. Se pa promes, se pa sa ki nou pe donn dimoun, se ki mannyer ou war ou lekor afilye avek sa prensip ki sa parti pe travay lo la. Ler sa Seselwa i santi li part and parcel, ki li ladan li osi, i pou santi li konfortab. E de la ou pou bezwen kontinyen travay pour fer plezir sa elektora ki'n elekte ou. Ozordi, malerezman, konman nou fini ganny eleksyon, ki swa prezidansyel, swa Lasanble, sa Seselwa i vin en pe ou soubalter. Ou laba, ou marse dan en loto, ou pase, ou ale lo bus stop, ou pa anmase, ou an vil, mwan, mon ti mon portre avek ou sa semenn, pe debout dan lavil. Ou rode, zot pa abitye war bann dimoun ki ansarz politik pe mars dan Victoria. Akoz zot tro lwen. Mwan, mon mars Victoria toulezour. E mon tann komanter dimoun toulezour. Ki mannyer lontan nou ti war en dimoun, apre ou pa war li. I enportan ki ou reste konekte ek Seselwa, partisip dan son traka, osi, war ou egeye ler li i happy. Me si ou pa fer sa, nou pei pou kontinyen al mal, akoz sa Seselwa pa ankor arive claim back son pei, son bann lendistri primer, ki swa lapes, lagrikiltir, touris, ki swa bann lezot aveni, zot war zot in ganny ekarte, labank pa ed zot, gouvernman napa sa political will pour dir nou bezwen ed sa dimoun. Me nou koze lo la. Nou koze, me i pa translate pour vin realite, pour ed sa Seselwa ki kot li. Alain, konman en politisyen, mon dernyen kestyon, ki ou panse lo sa referendum pour deside si Seselwa aletranze pou vot wi, pou ganny drwa vote oubyen pa pou ganny drwa, e nou, Sesel ki pe deside? OK, Msye D'Urfé, pour mwan, e pour One Seychelles, nou dir, tou Seselwa i annan drwa vote. Me menm avan ki nou antre ladan, gouvernman i bezwen sanz bokou keksoz. Mon ti annan en kouzin ti isi, i reste dan en lot pei, ti vin konze, i ti annan en ID card. In al, in perdi son ID card, menm ki i annan en paspor Seselwa, i al lapolis, i fer en deklarasyon, son ID card i perdi. I pran sa papye, i al kot imigrasyon, i dir, "Mon le en nouvo ID card." I dir li, "Non, madanm, ou pou reste 3 mwan avan ou ganny en nouvo ID card." Eski sa i lozik? Non. I ti annan enn, ou bezwen ranplase. Me nou bezwen netway sa bann anomali. Mwan, mon dir, nou bezwen respekte desizyon ki pep Seselwa i pran dan en eleksyon, swa dan en referendum, kot Seselwa i bezwen vote. Swa Seselwa ki deor pa vote. Sa Seselwa ki pou deside. Me si gouvernman pou depans li 13 milyon roupi pou fer en referendum, e se Seselwa ki peye sa. Sa pep Seselwa pou pey sa 13 milyon roupi pou nou fer en referendum. Annou fer en referendum konplet. Nou pa kapab met zis en kestyon, ou annan en fey papye, met trwa, kat kestyon lo la, e mwan deswit mon ti pou azoute, eski nou le en baz militer lo Assomption, swa non? Sa i en kestyon ki pep Seselwa in demann en referendum. Me nou pa fer referendum lo la. La nou annan sans fer, azout en kestyon. De la, senserman, mon krwar nou ti letan Angle, Angle ti nonm bann reprezantan dan zot Lasanble. Ozordi, sitan lannen apre nou lendepandans, nou nonm regional councils. Nou bezwen lo la demande, eski nou le regional councils i vin elekte, swa i kontinyen ganny nonmen par de parti politik ki politiz sa konsey ki pe travay avek sa Seselwa dan tou distrik, dan tou vwazinaz, dan tou sirkonskripsyon. Katriyenmman, se ofis Mer Victoria. Ler nou, mwan, mon ti dan group dan lopozisyon, nou ti dir fodre elekte sa atraver bann distrik lokal ki fer letour Victoria. Ozordi nou kontinyen nonm Mer Victoria. Mon napa nanryen kont Msye Andre, me mon panse son prensip. Nou nepli en koloni kot tou sa ki sa tonton ti marse, ti dir nou dan son kanson blan, son stoking, ti konmsi sa sete Bondye ki'n dir. Ozordi pep Seselwa i bezwen reganny dan son lanmen sa desizyon final, sa ki pase avek li. Alain St Ange, mersi bokou pour partisip avek nou dan Tête à Tête. Vwala, sete en apersi lo One Seychelles for Real Change, Islanders Forever ki nou'n gannyen ozordi. Bonswar, randevou semenn prosenn.